di dalam sawah. Kok sayang bako, oi kok sayang bako, iolana oi kita sayangnya katiku, enak kandungai sayang. Oi kanda labelia, onde la tiana salam oi chando diwa, onde la tiana kadalam kanda sabu kami tuan rumah apa kena pantun? Oin tong badan, oin tong badan, onde latihan ayo bersifat oinan bahaya, onde latihan ayo indah barini. Mana pirang damang mungkin pakai mungkin pakai Agak rusuhnya. Kondenan suaro iora kati oi indah kadang iora tuan oi dekanda alabadenang ayai barai ayai barai oi kayu dada pegangan pegangi diolai oi masanda onde ayo atau baik meninggal Untuk sirian loh. Panjang mana kan? barang pebana barang pebana onde latihan oi badin sana
bana onde latuan naik ay pakisiro ay suwan inyo ay panay panay ay panay panay onde latuan naik ay bagin sana Oi haraguaya onde akan wangai oi lai hatu onde akan wangai dan tagambang ayana isu